Molweni ndiyanamkela ezase-TV-ni ngesiXhosa. uLuzuko wathatha umsimelelo wayomvalela kwikhonteyina ngaseharbour asokwazi uba nguye ofuna ukumbulala. Umsimelelo ke watwela ke yena wathi oyena makoya kule nto nguZimkhitha. Wayengayikholelwa ke le nto uLuzuko until afike ke ngoku xa sembalisela ke ngoku uZim. uZimkhitha yena vele athini athi mbulala umsimelelo mkhawulezise. So oko wayemmele ke into yoba makathi makambulale wade waxoka ke uLuzuko wathi umbulele umsimelelo. Hayi ke wayengavuyi uZimkhitha ke xelela unyana yakhe onguntanda uba abanatyala basazibulala mntu bona bambulela ngezandla zabo umsi uswelekile. uLuzuko ke uthathe uZim ke naye ke ngenye imini ke emqhathile ngelithi uyomsurpriser ngento ngoba kaloku yamazi uthanda izinto. Wemka naye kuthe xa efika ngaseharbour wamehlisa nje emotweni wamvala amehlo wamthatha wamsa kanti uyomfaka phaa kulaa khonteyina inomsimelelo. Apho ke afike wambuza khona ukuba why ufuna ukundibulala nje Zim. Ethi kutheni le nto ezawummela ngento yoba umsimelelo makafe kwathini. Phofu ke uZim wothuke waphantse wafa. Oko angazange ayibambe ngezandla ke intliziyo asawubona into yoba umsimelelo uyaphila. Wabuza nje lilinye uba wawungatshongona uba umsimelelo umbulele. Wathi omnye ayisenjalo ke kutheni le nto ufuna ukundibulala. Wagqiba ke wabashiya apho ke bobabini nomsimelelo ethi ubanika 24 hours uba mabathethe inyani ngayo yonke le nto lena. Abantwana bakaZimkhitha ke bona bammele ke utata wabo bambuza uba uyephi umama wabo because bakaze balale uZimkhitha bengamazi uba uyephi. Utata wabo ke uthe hayi uZim khona apha ekhona akafuni uphazanyiswa. Bayamazi yathanda ispace sakhe yonke loo nto lena ezi zinto. So bamyeka kanjalo kodwa untando yena ushiyeke ekrokra xa imbuzo sebembuza uba yintoni ungayithethiyo tata. Hayi ke uLuzuko bengayiphenduli ke leyo. Kanti ke ifowuni kaZimkhitha ikuye ke uLuzuko wabasendela i-SMS ke baxelela into yoba yabathanda abantwana ezenza uZimkhitha kodwa engenguye. Nalapho untando waqhubeka wayikrokrela yonke loo nto leyo. Ufikile ke ngoku ezobabona ke njengabantwana bakhe ke wafika wahlala wancokola nabantwana wogqiba wabahaga wathi ke uyemka. Washiyeka kuntando yena ebona into yoba ikho nto eyenzekayo kulapha kulo mntu. Waphuma egijima eshiya lo mntana ufundiswa yedwa apho. Ujayivile ke uLuzuko wawufika ke ngaseharbour kanti untando naye ufune nje imoto yomntu angamaziyo angazumkrokrela futhi uLuzuko. Wawufika ke landela le moto yakhe wehla ke uLuzuko wahamba ukuya kwikhonteyina. Untando wahamba encathama ke apha emva kwakhe ke wade ongena ke uLuzuko phakathi kwikhonteyina. Apho afike khona wabakhoma ngesibhamu ke ngoku uZimkhitha nomsimelelo baxelela into yoba mabathethe inyani. Wacaba uZim usaqhubeka nokuphika. Hayi ke uLuzuko wamdubula noba singaboniswanga uba umdubule ndawoni kodwa umdubule walala apha phantsi. Then wabe sekhomba umsimelelo ethi makathethe inyani. Wathi umsimelelo hayi inyani lapha emfazini wakhe akazikwenza loo nto naye akazinto. Wamdubula naye. Untando ke njengoba encathame ngekhonteyina uva yonke le nto yale gani. So umbuzo ngokuba ke uzokwenzani untando uzothini ngayo yonke le nto. Omnye umbuzo okhoyo kukuba kanti bayaphi nabantu beGqeberha guys. Oko sabukela uLuzuko noMpilo noDumisani. Uthula noko waye kwi-honeymoon akasavezwa novezo. Uthe cwaka ngooAnathi ngooNozuko akuveli kwabani kuvela uLuzuko qha. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.